ТӀаккха дакъа ийца болхаш хана, وكره لغط في الجنازة, дакъа ийца болхаш хана гӀараш яр карахӀат да, къамаьлаш дар карахӀат да, телефон тӀа хьажа, телефон теха, сообщени язъя, йихи латтачун киста хинна башха дац, карахӀат да из, шорттига уйла еш хьалбаха безаш ба уж кашамаш. والمستحب التفكر في الموت وما بعده, хӀана аьлча цига суннат долаш дола хӀама малагӀа дар да аьнначул тӀехьагӀа, цу валаргахьа уйла а еш, цу веннача сагагахьа уйла а еш хьалвахар да. ТӀаккха وكره لغط أي رفع الصوت ولو بقرآن أو ذكر أو صلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Кхыметтел Къуръан дешаш чӀоагӀа, кхыметтел لا إله إلا الله яхаш чӀоагӀа, кхыметтел салот доахаш чӀоагӀа карахӀат да. КарахӀат да яхар фу яхар да? Ца деш дикагӀа да из. А вешта дунен къамаьл карахӀат хилар-м хаьдда ма дий, кхыметтел Даьла хьехаш тӀехь, вот ер хьалхара латташ жопашта юкъера жоп да. ТӀаккха пайхамара цӀерагӀа дий из ала ма ала аьнна цхьа къамаьлашта юкъера цхьа къамаьл дац. Хаьдда. Но амма бакъда дакъа ийца долхаш хана Даьла хьехавеш гӀо аьнна пайхамара къамаьлашта юкъера къамаьл да. ТӀаккха укхо йоах, имам Къалюбичо йоах: وهذا باعتبار ما كان في الصدر الأول. Ер-м, йоах укхо, ер имам Бужайримичун къамаьл да ер, тхьовра хьалхара хьалаш теркалдаь дар ер, йоах, фактически. وإلا فالآن لا بأس به, 200 шу хьалха йоах хьона укхо. Валлахьи, хьажий мурдаш дӀаболабалалехь даь къамаьл да хьона ер, хьажий мурдашта юкъе этта къамаьл дац ер. ХӀана, вай мехкашта наха фу мотт, укх Даьла лаьтта цхьаккха леладаь доацаш, именно ер хӀамаш хьажий мурдашта юкъе даьха долаш дац ер, хьадоагӀаш да ер тхьовра царна, 400 шу, 500 шу, 600 шу да, дакъа ийца болхаш хана наха чӀоагӀа зикар йоахаш, чӀоагӀа салот доахаш, чӀоагӀа Къуръан дешаш болх. Ӏаламнаха даь деш дикагӀа да, ца деш дикагӀа да мара, кхы разногласий, бидӀате, хьараме, новшестве дац из. وإلا فالآن لا بأس بذلك لأنه شعار للميت لأن تركه مضر به. А тахан-м из ала мегаргда йоах Бужайримичо, Къалюбичо, аьннад из йоах укхо, хӀана аьлча тахан как гучахь дакъа ийца болхаш хана чӀоагӀа зикар оалаш бахар как цун шиӀар хинна, белгало хинна дӀаэттай из, цӀа дитачул тӀехьагӀа цунна Ӏоттар хулаш. ولو قيل بوجوبه لم يبعد كما نقله المدابغي. Имам МудабигӀичо йоах, тахан-м парз да аьлча харцахьа дац цунна, вот из тахан парз да аьлча харцахьа дац аьнна жоп ражихь да из йоах Бужайримичо, суннат хилар-м соцаду из. Ер Бужайрими ал-Хатиб да, ШафиӀий мазхӀаба жоп. ШоллагӀа Бугъятул Мустаршидин яхаш йола жайнашта юкъе жай да ер, имам ШафиӀий мазхӀаба болаш бола аимматаш бувцаш дола, вот укх метташка ер хьайоах укхо. فائدة. قال نور الدين الزيادي. Хьал Нуруддин Зайяди Ибн Хьажар Рамали дӀаваьнначул тӀехьагӀа Нуруддин Зайядичул жоп хьалхадоаккхаш имам ШафиӀий мазхӀаба цхьаккха имам вац. Нуруддин Зайяди венав 1050-х годах, хьалхагӀа тӀехьагӀа иштта хьал, 400 шу хьалха венав из. 400 шу хьалха венав из. 400 шу хьалха денна жоп да хьона ер. Укхо йоах: وقد عمت البلوى بما يشاهد من اشتغال المشيعين بالحديث الدنيوي وربما أداهم إلى نحو الغيبة. Тахан чӀоагӀа сагото я-кх наха юкъе яьржа, йоах цо. Тхьовра санна бац-кх, йоах, нах. 400 шу хьалха, йоах. Хийла дакъа ийца болхаш бола нах дунен къамаьлаца моашхале хул, хийла гӀийбата дош оал. Цудухьа фу де деза вай? فالمختار, керттера долаш дола жоп: إشغال أسماعهم بالذكر المؤدي إلى ترك الكلام. Цар къамаьл дергдоацаш чӀоагӀа зикар царна лергаш моашхала де деза, цар чӀоагӀа зикар оалаш баха беза из. أو تقليله, е цар соцабой, кӀезигагӀа дергда цар, сана ارتكابا لأخف المفسدتين. Делахь, е хӀамаш наха юкъе децаре-м шоай валарах уйла дӀа а хетта, шорттига дӀагӀоргбар уж, е хӀамаш наха юкъе даьнна, е чӀоагӀа Даьла хьоахавар, хӀана, карахӀат да гӀар яр аьннадар, из цар начале аьннадар. Кхыметтел Даьла хьоахавар ца. Но амма бакъда дунен къамаьл баьнначул тӀехьагӀа-м укх метташка Даьла хьоахавар царна гӀар еза, вож къамаьл дергдоацаш, йоах цар, цудухьа шоашка ражихь долаш дола жоп. Как имам ШафиӀий мазхӀаб, последни 500 шера акхар хьаденна долаш дола суннат да дакъа ийца болхаш хана чӀоагӀа зикар яхар. Ер Файдул Къадир яхаш дола жай да Хьафизул Мунавичун. Хьафизул Мунави дунен вовз, Файдул Къадир Ӏаламсаг мел волча вовз, Хьафиз СуютӀичун ДжамиӀу СагӀир яхаш дола хьадисаш цо шархь хьоахаш даь жайнашта юкъе жай да ер. Укх метташка укхаза хьадис доаладаьд СуютӀичо: أكثروا في الجنازة قول لا إله إلا الله. أكثروا في الجنازة قول لا إله إلا الله. Дакъа ийца долхаш хана ла илахӀа иллаллахӀ дукха яха. Хьал дакъа ийца долхаш хана ла илахӀа иллаллахӀ дукха яха. رواه الحافظ الديلمي في المسند الفردوس яхача жайнашка дийцадар Анас бин Маликах, тӀаккха метташка, ну, цун иснадагахь, بسند فيه مقال, йоах укхо, Хьафиз Мунавича, иснад хьадоах, ну, цу иснадагахь кӀезига даӀиф я. Эггара чӀоагӀа аьлча хьадис даӀиф да мара аьлча вай, вот кхоачам болаш дера фадаль аӀмалашкахьа, хӀана аьлча пайхамаро хьадаьцар, цхьа хьадолаш нахьи доагӀаш моттиг мичай цига яц. Тхьовра денз царна шорттига или нах дӀаболхача, дагахь Даьла хьоахавеш, дагахь Даьла хьоахавеш хулийла. Но амма бакъда тӀехьарча заман чухь Ӏаламнаха из ражихь да аьнна хьаденна жоп дар кхоачам бер. Ну, хьадиса шархь тохаш метте йоах укхо, أي маӀан фуд укхун йоах. أكثروا حال تشييعكم للموتى من قولها سرا. Шоаш дакъа ийца долхача хана шорттига لا إله إلا الله алалаш йоах. Сенна? فإن بركة كلمة الشهادة تعود على الميت والمشيعين. ХӀана аьлча тӀехьагӀа цу لا إله إلا الله беркат, цу дакъаи, дакъа ийца дӀаболхача нахаи цу беркат дӀакхоачаш да царна тӀаккха уж لا إله إلا الله яхаш долхе. وهذا بظاهره يعارض ما ذكره الشافعية من أفضلية السكوت والتفكر في شأن الموت وأهوال الآخرة. Хьал, дакъа ийца болхача хана Даьла ца хьехавеш, Даьла ца хьехавеш, уйла а еш бахар суннат да, суннат дац аьнна башха баьнна бий, пайхамара цӀерагӀа къамаьл мишта оал цунгахь. Жумхур Ӏуламаъ кхаьмаца бома шорттига Даьла хьоахавеш, шорттига Къуръан дешаш бахар дезагӀа да, цхьа геттара гӀайгӀа совъяьнна веце ма йоахий. Е ШафиӀийчар уйла дӀахетта вахар дезагӀа да цунна йоах. Мег цунна шорттига Даьла хьоахаве массане йоах, мег цунна чӀоагӀа Даьла массане йоах. Цудухьа дикагӀа да мара аьнна дац цар. Цудухьа укх хьадисо захӀире хьалуш да хӀама Даьла хьоахаве вахар дезагӀа да, а чӀоагӀа аргде, чӀоагӀа алар дикагӀа да. ХӀана къаьстта наха къамаьл юкъе даьнначул тӀехьагӀа, хӀана аьлча, чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат ма дий. ХӀана аьлча чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат хилара, из мегаш хилара, хаттар саца латташ ма дий. ХӀана аьлча أكثروا ذكر الله حتى يقولوا مجنون, Даьла дукха хьехавелаш, е эгӀабаь нах бий уж дӀаболхараш нах аргдолаш, яхаш дола пайхамара къамаьл имам Ахьмада, Ибн Хьиббана, Хьакима, Байхьакъичо дийца, Хьафиз Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичо, амма хьасан хьадис ма дий, мутлакъ хьале Даьла хьоахавар яхар, мутлакъ хьале. А дакъа ийца болхача хана لا إله إلا الله яхар да, укх Ӏаламнаха чу пуштикъа жоп яр да, тӀаккха из бидӀат дац ер, 400 шера ШафиӀий мазхӀаб болча Ӏаламнаха жоп хьа а денна, дезагӀа да аьнна, Илисха-Юртара Хьажо а, цун заман чу хинна болаш бола овлияаш а, из Ӏаламнаха жоп харжа а харжа, шоай мурдашта из жоп цар хьийха а хьийха, цунца Ӏамал еш хьа а боагӀаш, Даьла Элчан дезагӀа дола суннат леладеш хьабоагӀаш бола нах хул хьажий мурдаш цу хаттарагахь тӀаккха.